Herkese merhaba. Biz Emirhan'la köpek balığı Hot Wheels'la oyun Bakın oynayacağız. arkadaşlar. Evet. Ne yapıyor bu köpek balığı Hot Wheels Emirhan? Oy, önce bir bakalım buna ya. Bunun burada buraları açılıyor, bak gördün mü? Kenarları açılıyormuş bunun. Başka? Arkası da açılıyor mu? Burada kocaman bir ağzı var. Kocaman dişleri var. Dişi değil, testere bu. Şunlar diş değil mi? Bak buraları Bunlar diş. diş ama bu testere. Oo, orada testeresi de varmış. O testere ne yapıyor peki? Bak. Bu testere arabayı Ah, yiyor. araba kayboldu. Arabayı gördünüz mü? Nereye gitti bu araba? Bakalım nerede? Aa! Ağzından yedi, arkasından çıktı araba Emirhan. Bütün arabaları yiyor mu bu? 4 tane yiyebiliyor. 5 tane O zaman arabaları dizelim Bu da böyle. köpek balığı. Evet. Büyük köpek balığı, küçük köpek balığını yiyebilecek mi? Yiyebilir mi? Bu da kötü. Bunun gibi kötü. Köpek balıkları kötü mü olur? Bak bu buraya gidiyor. İsterseniz buraya da koyabiliyormuşsunuz. Bu küçük köpek balığını peki bu büyük köpek balığı yiyebilecek mi? Yani deneyelim mi? Çıkarsana, çıkaramadım. Parmaklarım büyük, sığmadı oraya. Hop. Bir deneyelim bakalım bu köpek balığını Bunlar yiyebilecek mi? yem oldu. Hayır, önce bunu yesin bakalım. Bu yem. Büyük köpek balığı, küçük köpek balığı. Nereye gitti küçük köpek balığı? Gören var mı? Nerede bu köpek balığı? Emirhan. Büyük köpek balığı hepsini yiyebiliyor mu Emirhan? O zaman arabaları dizelim. Kaç tane? Hepsini yemiyor. 4 tane yiyor. Bakalım, dizelim bunları. Dur bunu bilmiyorum. Bu kötü ya. Ha, evet, onun yardımcısı mı? Yok. Bunun yardımcısı. İşte evet, öyle demek istedim zaten. Yani. Bu Küçük köpek balığı, büyük köpek balığının yardımcısı. Oldu mu? Bu küçük köpek balığı bunun yardımcısı değil. Neyse. Küçük köpek balığın bu yardımcısı. Ha. 4 tane araba dizdik. Bakalım 4 tane arabayı bu Yem olduğunu. yiyebilecek mi? Bir tanesi yere düştü. Emirhan onu yiyemedi. Bu kaçtı, kurtuldu ondan. Wow, hepsini yiyorum. Araba da gitti. Nereye gitti bu arabalar ya? Göreniniz var mı acaba? Hepsi kayboldu. Köpek balığının midesine gitti hepsi. Bir tanesi kurtuldu, mideden çıktı. Kustu bir tanesini Emirhan. Diğerleri nerede? Diğerlerini de kurtar. Hadi çıkar, bir göster bakalım. Bütün arabalar çıktı. Kurtuldular hepsi midesinden. Çıktı onlar ya. Evet, sessiz olun. Köpek balığı sinirlenmesin. Uyusun, dinlensin. Diğer yedi yine arabayı. Bu köpek balığı çok hırçınmış Emirhan. Hepsini yiyor sürekli. Testeresine bak. İçine çekiyor öyle arabayı. Parmağını da yer mi acaba? Biz köpek balığıyla arabaları yemeye devam edelim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.